კითხულობს ავტორი ოთარ აძინბაია. ენგ გურშე ჩქიმ ჸუდეს ჯინაქ გური დომიხაშუ გვალო. ირო ართო იშინუაფუდ აფხაზეთ დო სამარგალო. აფხაზეფ დო მარგალეფი ბრელი ვორდით ძიძე სქუა, ღორონთქ ვაგაჭყორასჷ დო ჩქიმდა რუსი ვესხუნუა. ართი დიდაშ ძუძუს ფწუნდით, მთელ ქიანას უჩქუ თენა, დიდაშ ძუძუშ ღალატის ღორონთი ვამაპატიენა. სისხლ დო წუნთება ბღინუათ, ჭყვადილ მაფუნა გვალო ბრელი, დუდი გეგშიფ კურცხინუათ, რუს რე ჩქინ საერთო მტერი. გომწყათი დო აღვადგინათ ენგურიშ ხინჯ საჯიმალო, ღორონთ ართიანს ვეგლასოფა აფხაზეთ დო სამარგალო.